Сергей Ткаченко, шаңғымен тұғырдан секіру. 1999 жылы 8 маусымда Риддер қаласында дүниеге келген. Қазақстан Республикасының халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Жетістіктері: Жапония, Саппоро, қысқы Азия ойындары 2017 жыл, қола. Словения, жастар арасындағы халықаралық турнир 2018 жыл, алтын. Финляндия, жастар арасындағы әлем чемпионаты 2019 жыл, қола. Швейцария, әлем кубы кезеңінің қатысушысы 2019 жыл. Шучинск, әлемдік гран-при кезеңінің қатысушысы 2021 жыл. Сергей Ткаченконың бұл екінші олимпиадасы. Пхенчханда өткен аға олимпиадада өнер көрсетті. Тұғырдан секіру бәсекесі бойынша жерлесімізде екі жолдама бар.